Ka u le ka nau hna, pakhat khat nih sualnak nan tuah sual tikah kha a thlarau deuh pawl nih khan lam dingah nan chiah ṭhan hna awk a si. Kha tuk a simi um piangthar thlarau nih a ukmi le tisa nih ukmi ti ka chim rih lai. Piangthar thlarau nun a puitling rih lomi le thlarau nun ah a puitling cangmi an um. Cucu piangthar kum in dah a si lo. Na piantharnak kum 20 a si zongah na nun thlarau nih an hruai lo i thlarau cawnpiaknak na zulh lo ahcun na piantharnak kum 20 sihmanhsehlaw thlarau ah ngakchia te ṭhiamṭhiam na si lai. Mi pakhat cu a pianthar bakin a taksa kha thlarau nih uk ahcun amah hlan i kum 20 a piantharmi nakin a pianthar kum kum thum a si zong ah hin thlarau ah pitlin deuh khawh a si. Kei hi ka kum kum 40 a si. Kum 20 ka si ah Bawipa nih a ka um i kum 20 le kum khat ka si thawng ka chim kai thawk. Hi kum 20 deng thawng ṭha ka chim ve cang i Pathian thawng in ka pianthar kum in rel si law ka thlarau kum hi kum 20 si ve tiang si cu. Ka taksa kum zong kum 20, ka thlarau kum zong kum 20 ka ti lai cu chim duh cu. Cucu pianthar in tah a si hlei lo. Pianthar kum in tahmi hi ka chuah hlan i a rak piantharmi kum 40 a piantharnak si cangmi zong kha thlarau lei ah niam ngai khawh ṭhiamṭhiam si. A hleice thlarau ah pitlinnak ding ah cun thlacam lawng zong ngah lo. Pek lawng zong ngah lo i Pathian biatak bak ah ṭhan a hau. Cu Pathian biatak i ṭhan lo ahcun kan nun hi piangthar lomi hna nih kan piangthar ko nain an lung a hring. Cu na thiam maw? Ka piangthar na ti lengmang lo an lung a hring lai. Zei ruangah a thar ngaingai hnga maw? A lammi ai ti ter leiba zong a ka sok tuk lo le hoi ti khan an ruah. A tuanbia kha van hlat lengmang ah hin Malaysia phak hlan zongah a tuanbia ṭha lo an ti lai. A phak hnu zongah hi a ṭha hlei an ti lai hi mi lung a hring pek. Kha ka chim cu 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 to pianthar hnu ah cun pianthar a donghnak si lo cu. Pianthar cu a hram thawknak ko si cu. Kan van pianthar bak cu thlarau ram kar kan hlannak dingah Sitep hmasa bik cu pianthar si cu. Cu hnu i kar na hlan thluahmah nak ding ahcun thlarau nih nan nuk nuk selaw biatak chungah in hruai hna selaw thlarau nun puitling nan neih lai a ti. Cuti kar nan hlan lio ahcun zumtu hi tluk rilh khawh si. Nu zongah tluk khawh si. Chawva zongah tluk khawh a si. Tuan Pen Thang nih hin ni tiang Pathian thawng tein tlu lo tein thawngṭha ka chim khawh hi keimah fel ruang zongah a si lo. Thiang Thlarau nih a ka hruai caah a si. Themi thangṭhat siseh, kan hruai hlah seh law tluknak caan hi a tam tuk. Ka pianthar hnu hin ka pianthar hnu kum hra a si. 32 ka si ah nupi ka ṭhi. Tu hi nupi ka ṭhi hna lo cu kum kua hrawng hra lawng si cu. Kum kua chung lawng a lut a lut rih. Saupi ka tlangval. Thawngṭha kan chim hnu ah singer he ca voi tampi kan i zul hna. Evangelist hi mah nih i ralrin lo le bang ahcun tluk a fawi cem mi cu evangelist si. Zeiruangah singer he caan ṭha tam tuk. Pathian thawng tein thawngṭha nak an van chim mi mi nih an kan theih ahcun an nu le pa an mit au zong an fanu ca kan pe sa deuh ko ti kan thei kho mi zong tam ngai ve ko cu. Tlangval kan si thawngṭha kan chim ah hin sau tuk lo tlangval thawngṭha kan chim cu. Kanmah lei nih hmurka chim hmasa hau le anmah lei nih hmurka an chim i tampi zong kan theih ve ko. Motorcycle in singer kan i phir khual kan tlong. Lamlak na motorcycle hna rawk riak ko si ti zong a fawi. A mun i thei khawh si. Ramdang khual singer he tlawn lamang ahcun vanlawng kan i cin ṭi. Tu ahcun tluknak caan ṭha a tam. Ka chim duh cu zei cu ahcun dawh thlarau nih a ukmi hna le a uk lomi nun cu ai dan ko cu. Ahodah mipi hmai ahcun tlu lai. Cucaah cun dawh thlarau ukmi le uk lomi cu caan remcang te a um caan ah ahohmanh a kan hngal lo tu an um caan ah khin dawh thlarau nih ukmi le uk lo cai fian cu. Muva. vanlai hi thlichia le thlichia lak ah zawn in zuan khawh cu. Muvanlai a ṭhawnnak hi thlichia lawnglawng a letmi a lang khomi si. Kha lamchia khin dawhawh mawṭaw mawngh thiam le thiam lo ai thei cu. Cucaah cun a caan a um fate zongah khan kan nih tluknak caan ṭha tampi a ummi chungah khan nan nunnak hi thlarau nih a uk lo ahcun aw cuti kar nan hlannak ahcun tlukrilhnak tampi a um hi ti ka si. Nan va tluk sual tikah cu a tlumi tampi cu cu nan va tluk sual tikah cun maw i diremhnak lungthin le zeihmanh i i rel lonak lungthin in i zoh lai u ci. Nanmah zong a thlu kho ve nan si. A thlumi zong kha Khrihfa na hawi dawt a si caah cu bantuk in nanmah piangthar lakah a tlu sualmi an um ahcun thlarau deuh a um cang. A thlarau deuhmi thlarau upa deuhmi nih khan a tlumi kha lam dingah nan hruai ṭhan hna lai. Pathian nih thangṭhat siseh. I soisel phun le i nautat phun zei i rel lo phun si loin dawtnak lungthin tein lam dingah khan nanmah nih khan nan hruai ṭhan hna lai e ti kha a donghnak ah Galati dal ruknak ah kha in cahmi hna si ka rel lai. Cun cuti nan tuah tikah nemnak tein nan tuah lai. Cun nanmah zong tukforhnak cu nan in sual ve nakhnga lo nan i ralring lai. Kha a tlumi an um tikah nanmah nih nan va thawh hna lai i dawtnak le nemnak tein biatak nan cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw ti cuti i nan va tuah hna tikah cun nemnak te le toidornak tein nan tuah lai i a lem tein nan lem hna lai i toidornak tein nan cawnpiak hna lai i nanmah zong kha nan i ralring ve lai. Zei ruangah zu a rak ding balmi hna kan si ahcun a hawipa piangthar le zu ri le thlu le va ti i ka va keimah nih ka va chanchuah ka ti zu zu in nai va zun thul i donghnak nai ba hna va din ve phun kha cu ko ti lai. Cucaah nan tuah tikah khan nanmah zong kha ralring te nan um lai i a thlu kho ve mi ka si ti khan nan hngal lai i cu ti te cun dawtnak tein a thlu rilmi hna zong cu nan tun din hna lai cu. Pakhat te ka van chim ta lai i Hakha kan rak um ah hin CEF director ka ṭuan i Hakha kum thong hi pahra Hakha kan kai ah hin keimah hlan ah khan Seattle uk kha rak ṭuan mi si i kha Seattle a rak ṭuan lio ah khan Tluangzo group le Seattle uk kha HBA Baptist paoh ah sawm ti lo ding tiah bylaw kha rak chuah a si. Zeicahtiah i dohnak a rak tam tuk caah khan kha bylaw kha rak hlen si. Thong hnih le pahra kei ka hong luh bak ah khan CF director ka si caah Baptist i ka va umnak ding pastor pakhat nih khan a ka zen tuk hi keimah kha buainak piatana a chuahpi ṭhan sual lai ti kha a phang tuk hi chat member kan luh lai ah khan interview kan tuah lai ti si. Chat member luh lai interview tuah ka mai ka theih nak interview kan tuah lai ti si. Zungkhan ah ka tu zan bantuk in membership lut ding kan si. Sinain an let khan colh lo duh lo. Cucaah khan zung ah kan i tong ta lai tiah an kau i hmaizarh tuah chan member nan ti lai ti si. Si ka ti ka lung ti zei na si hnga ka ti. Kha piahtana vialte Hakha ṭhangna rak chuah lio i CEF le Baptist le piahtana vialte kha ka chimh dih. Cu theih zong na theih cang ko lai nain ka theih cang ko ka ti. I ka timi te timi te cu Khrihfabu hi a buaiter lai, ka buaiter lai ti phun i ruat lai ci. Nanmah pawl nan buaiter kho lai lo tiah ti. Ah, si Khrihfabu hi kan nih pawl buaiter khawh ding si lo, buaiter zong kai tim lo. Pathian tu nih buaiter lo ding tu in Khrihfabu ca ṭha ding tu ah ka hmang te ko seh tiah ka ti. Bia kan chim tikah khan ka hmai ka khap ti lo. Midang pawl nih khan le hmaisar cun chan nambar kan lut. Kum khat kan um i cu pastor pa cu nu a rak tlu. Nu a tlu ciammam kan lau ding ko. Kan lau ding i kan rak bochan taktak mi. Chan pakhat lawng si lo peng pumpi kan bochan. Piatana ciammam cu nu a tlu. He tiah kong cu lio ah cun Hakha Lakphak dawr ah hin evangelist hin Lakphak tin ngam zong si lo. An kan ceih tuk ah. Biak thar deuh lo zu zuri pa zong nih khin an si lai amah lawng si lai lo. A thli te tlu lo ka ti lo te. Evangelist zong hin ti lo te kha si. Tlawmpal ah tluang zo group i tluang thang nih nupi ṭhen ti si ve. Ai tong cio la la phak dawr ah hin ṭhut ngam bak si. Kan nih Laimi kong cu i cu nan theih ko cu. La phak dawr ah cang kan va luh bak zong khin thei ding na deng thei lo ding na deng khin cang. Nikum ke na ka kala bian kal le sia pek zei te Lai pi hi ram thum nak ram ṭha kan pha zong mi kong cei kan ngol khawh ma lo. Rian ka hal la ngol zong i tim lo. Mi kong ceih hi cu Laimi kan culture pakhat phun ah khan an ruah lo. Nan ceih peng ko la ka ti. Mah belte nan van ceih tikah hin a chia lei nak hin a ṭha lei tam deuh nan ceih lai ka ti. Ceih lo ngah lo cu. Mah cu bak cun lamhak dawr ah kan lut le. Pathian rian ṭuantu pakhat cu le ko mah lo pastor bak nih hi tluk i kan i bochan ve mi hi ti nu i tlu pang le ti ko cu ti si lai cu a kal ning ka zoh hin piang thar si ṭep hin ka le ti phu chim lo mang le hika i voikhat crusade kan tuah san timi sia chan kep tu a pa kha na chim kho bak si ca a pa nih khan pate ti le hawi ti le pastor na si ve ti ti le aw zia mi pastor tluknak kong cu na ceih lengmang Nangmah hi na hngal ngai e. An tlu la te annih cu Satan ram kha pei fak pin an det le Satan nih khan a ram an bitter tuk ve ca thinhang le lung ngan pin a cheh hna le tluk cu. Nang tham ca mi pa tawk te nai thleng ve le Satan ram hi hi maw zong na bitter rih lo le amah lei ṭang ah an ruah le lung che chim la vulei thi set zong an forh lo le na tlu lo le si ko. Dai bak. A cheu mi ngai. Satan ram tam deuh deuh a bitter mi kha Satan nih khan tam deuh deuh na tuk far ve hna ti ka thei. Cu ahcun na haw tluk cu a fawi tuk cang cu. Cu ahcun Paul nih a hngalh tuk caah nan lakah a tlumi nan um sual tikah aw i ti rep men loin biachia chim men loin nanmah nih haw dawtnak tein nan va chim hna lai cu ti te ka thei. Member ka lu lai cu ti bak a ka timi cu a tlu ti ka thei. Ka thawngṭha ka chim ka va kai cu ka hong tlun bakin ka va kal i an inn te ah ka va kal. Ka va kal i pastor pa nan inn va zak lai ci. Nangmah lawng hi vawlei a tlumi na si lo ka ti. Nangmah hi vawlei nangmah lawng hi vawlei a tlumi na si hrim lo. Mirang evangelist ngan pipi hmanh an tlu. Vawlei cung level in theihmi evangelist hmanh an tlu. A nangmah le keimah lawng a thlumi kan si lo hi aw. Na ningzak hrim hrim lo ka ti lai. Thazaang ka va pek hi thla ka va cam. A mitthli a tla i ka sinah bia pakhat te a chimmi te kai lawm ngaimi cu saza pen ka rak tluk hlan i ka hawikom vialte pastor ka ṭuanpi mi kha ka tluk hnu ah ka inn ah a ra i pakhat hmanh thazaang a ka pe. Thla a ka campiakmi pakhat hmanh an um lo i a ral zoh i ka rak in zohmi nangmah nih thla na hung ka campiak mi si. Ka kut ah ka tlaih la mitthli tla. Minung nih hin zeidah kan herh cem? Kan tluk rih lio i kan herh cemmi cu thazaang petu si. I theihthiam piaktu khi si. Nihin ni ah hin kan sinah thlacam ca in tam tuk an ra i fale mitthli tla in thlacam ca a ra mi an um. Nu le pa mitthli tla in ka sinah thlacam ca a ra mi an um. Nu a ra i a vapa ruangah mitthli tla in thlacam ca voi tampi kan ton. Minung tam cem kan sinah thlacam ca i a ra mi nih an hmurka i a chuak cemmi bia pafang pakhat cu a chim hna lai, a ka theithiam lo. Minung nih kan duh cemmi hi theihthiam si. Hi tluk in chungkhar ka dawt nain an ka theithiam lo ti peng hi si. Hi tluk in ka nu ka pa ka dawt nain an ka theithiam lo. Khrihfabu ka dawt tuk nain an ka theithiam lo ti peng hi si. Cucaah cun kan nunnak ah hin a biapi cemmi hi i theihthiam si. Hallelujah. Cucaah cun a tlu sual ti zong thei u law, a tlumi hna an um tik zongah khin theithiam u law, thlarau deuhmi nih khan lam hmaan ah hruai u law cawnpiak hna u. Cuti nan va cawnpiak tikah cun maw, nehsawhnak biafang maw, zei rel lonak mithmai maw hmang lai u ci, dawtnak le nemnak te khan va tuah u law, nannih zong sual i nan tluk sual ve nakhnga lo i ralring u law ti kha Paul nih donghnak bik ah kha ti bia cahmi hna si.